Nyoe thon ukeue Teungku singoh na pemilu lom. Na meurunoe bah politik. Nyoe ureuëng, nyoe gohlom damé. Hana damé-damé that. Nyoe mantong beda-beda, beda kupi. Ha, teukeuna jih kupi, beuo geumeukaleueng-kaleueng awak jih, sabab beda pilihan. Bang Geuwen keunan bak keudè kupi nyan, Bang Ngieng na jih, geupura-pura ju, putra nan, na peue nyang tuwoe, geupeudeh meunan geujak ju lé. Gara-gara pemilu, ka abéh karu ureuëng rata sagoe. Ilôn nyang keuneuk tanyong bak droeneuh, nyoe, tanyoe ka tameudawa, adoe duet ka dawa, duson ngon duson ka hana peugah haba, keuchik ngon Teungku Imum kareuna ka beda, kheun lheueh buet uroe nyoe ka maséng-maséng. Nyang keuneuk tanyong bak droeneuh, nyoe tanyoe ka tampake, ka tameudawa, awaknyan ék riwang keulayi jak peudamé nyan. Meutatuhôi that lé. Bék bangai ngon politik. Meunyo hana iéleumé agama, han beutôi politik tanyoe. Mami neutanyong bak lôn, idroe Nabi Aman hana neumeudawa, ngon soe lôn keuneuk meudawa? Ilôn na pilihan droe, ureuëng droe na pilihan droe. Beda pilihan itu biasa. Karena manusia nyoe memang hana sama. Teutapi nyang hana geuajari geutanyoe mupake meudawa. Meunyo andai kata hana iéleumé siasah sajan teuh, hana iéleumé politik, meunyo bahasa geutanyoe politik, meunyo bahasa kitab geukheun siasah. Ngon peue-peue tujuan tapeugét siasah lé geutanyoe? Untuk menggapai kekuasaan. Keupeue kekuasaan nyan? Taneuk peukuat nilai-nilai agama. Meunyo nyoe reuncana tam politik, insya Allah, Allah geubri pahala. Pakon droeneuh meucalon droeneuh? Lagée lôn tanyong bak ayah lôn tanyong, nyoe ayah ka jadeh ayah calon droe? Ka, lé geuhôi lôn geupeugah ka jadeh. Bit ka jadeh ayah lôn tanyong? Ka. Peue reuncana ayah meunyo ayah ék keunan? Program ayah trok keunan peue? Meunyo geupeumeunang lé Allah Taala, peue nyang ayah peubuet inan? Ilôn langsong lôn tanyong keu droe lôn. Neujaweueb lé ayah, insya Allah, lôn sibuk sagai reuncana. Peue? 2025 meunyo geupeuizin lé Allah Taala, meunyo ureuëng Aceh nyoe geujok keupeucayaan Allah Taala geukeuheundak, nyan geukheun lé ayah, nyan sigohlom meuninggai, tapi nyoe hana lé. Kheun ayah, lôn ka dari jameun reuncana lôn, ka lheueh lôn ci peugét, han hase rupa jih meunyo kon teukenan bak geutanyoe. Nyang keujeuet bék lé na peugah bak lôn, teungku-teungku hana payah jak keunan hari. Meunyo droeneuh teungku, neubi naseuhat mantong awak nyoe, ikée sampoe maté mama ku han kupatéh nyoe nyoe. Kon lôn tok ipeungeut, yah-yah lôn kali peungeut. Keucuali diubah lah. Dah ureuëng nyan, hana payah na turi droeneuh, turi droe mantong. Geupeugah lé ayah nyan jeuet. Ka lheueh lôn tapeugét program baroe jih ramé-ramé. Tujuan ayah, aneuk SD, SMP, SMA, beuna beuet iéleumé fardhu ain lagée tanyoe beuet meulasah na. Siuroe sijeuem, aneuk SD beuna beuet fiqah, singoh ibeuet tasawuf, lusa ibeuet tauhid. Lam 3 minggu beuna beuet iéleumé fardhu ain lhée uroe keu aneuk SD, lhée uroe keu aneuk SMP, lhée uroe keu aneuk SMA, SMK ataupun awak mon. Nyang seumeubeuet soe? Gurée-gurée bak pesantren. Taundang mandum gurée, tajak data gurée padum droe. Tayue jak, tajak u rumoh sikula, jak peubeuet adoe geuh. Ngat gob bansa nyoe keuh. Boh neuci bayang teuka mé jalan peuraturan nyoe. Mandum rumoh sikula tiep uroe na beuet fiqah, kon man saboh sikula, kon man saboh uroe, sijeuem mantong. Jeuem peurtama nyan beuet ju. Geutamong teungku geuseumeubeuet. Geupeurunoe cara seumayang, geupeurunoe cara tu'oh seumayang, geupeurunoe cara tu'oh aurat. Nyang inong-inong geupeurunoe hiet, geupeurunoe nyoe, geupeurunoe jih. Lagée peuraturan nyang na dalam agama nyoe. Singoh geupeurunoe tauhid, geupeuapai sifeuet 20 keu aneuk miet. Lagée aneuk miet idéh daya. Lagée nyoe geupeubuet. Meunan cit bak SMP, meunan bak SMA, bak SD singoh geupeurunoe. Peue geupeurunoe, iéleumé tasawuf, bék gadoh lam pake, bék takheun keu gob, bék ngieng ateueh gob ngon ujong mata, bék kheun keu gob peue nyang teusuet lam lidah. Geupeurunoe iéleumé akhlak. SD 6 thon, SMP 3 thon, SMA 3 thon, jumlah bandum 12, 12 thon aneuk Aceh dari SD sampai SMA ibeuet ideungoe bah seumayang, ibeuet iéleumé tauhid, ibeuet iéleumé tasawuf. 12 thon dipo. Insya Allah, 12 thon kemudian meuhana kiamat donya, serentak seluruh Aceh Aneuk Aceh ka dibeuet ileumèe fardhu ain dari SD sampai tamat SMA. Peue teujadi, insya Allah, di Aceh ka dit ureueng hana seumayang. Di rumoh sikula ka teupeuseumayang ureueng. Tapi hana jadeh trok. Man uroe nyoe, lôn na lôn peugah haba bak ureueng nyoe. Ha, maksud teukeudi ngon bupati, baroesa calon bupati, ngon mandum ureueng nyoe nyang jicalon droe keu bupati, na lôn telepon, lôn peugah haba. Ilôn lôn peugah program Ayah Vlog nyoe sagai. Mandum ka geuteurimong, insya Allah Taala, meunyoe geupeumeunang kajian lé Allah Taala, akan geupeubuet ata nyoe. Meunan cit ngon calon gubernur, lumboi that, lumboi dua, lôn peugah ata nyoe. Ilôn lôn sambong ata nyan sagai, ata Ayah peugah. Lôn peugah, meunyoe ureueng nyoe, meunyoe uroe nyoe, kali nyoe ureueng droeneuh, soe nyang geupeumeunang lé Allah Taala, meunyoe neutem peubuet ata nyoe, lôn peuiem hana kupeugah sapeue lé. Tapi, meunyoe teukeudi lheueh meunang barangkasoe meunang neuh, hana tem peulaku nyoe i Aceh, kèe tukang lawan. Kupakat ureueng Aceh kulawan meunoe. 2019 kuék droe keu gubernur. Neupiléh, hana piléh, kuék. Hana urusan. Tapi meunyoe nyoe geupeubuet, peubuet ék deungon lom lah. Tinggai tajaga ramé-ramé, sabab target geutanyoe kon jak lakèe péng. Kon jak jok bantuan péng keu geutanyoe lé peumeurintah. Aneuk geutanyoe bèk lé geuusah geutanyoe. Nyoe, nyoe nyang peureulèe. Meunyoe aneuk tanyoe hana lé geuusah tanyoe, meugreb ka itupat meulaksa, insya ka ituho jak beuet, poh 10 iboh jak éh lé beuet Quran. Insya Allah, syarat tuah ka gèt nanggroe tuah nyoe. Nyoe hai mak meutuah, program nyang na lam ulèe ulama Aceh, salah sidroe Ayah Tôb, ka lheueh geupeugah lé ayah, tapi hana geureumpok, meunoe teukeudi Allah gobnyan ka meuninggai. Tameudoa bak Allah, soe-soe nyang ilantik lé peumeurintah singoh nyang ikot pemilu baroesa, beugeutem udép ata nyoe. Meunyoe han geutem udép, peugah bak droeneuh, nyan peungkhianat bansa. Kon bansa tok ikhianat, agama-agama dikhianat. Ukeue, pemilu ukeue, ba awai lom neujak, lheueh suboh nak piléh. That tapap leumo. Ka. Na lom teungku nyang dimaksud. Ha, nyoe ngon habéh kupeugah ngon dong tangani. Bacut-bacut. Ayah reuncana keu bak BMU nyoe, lam gampông di Aceh bèk na lé péng rentenir. Di gampông tanyoe na péng simpan pinjam? Na. Na, na ureueng cok. Na, ramé. Ramé. Seumoga buleuen ukeue nyoe bacut-bacut beu-ék teujawab. Hai mak meutuah, bèk neupeusalah ureueng cok, beu ilôn hana seutuju lagèe kupeugah bunoe. Pakon ureueng nyoe ka geucok? Kareuna hana péng. Tujuan geujak cok péng simpan pinjam kon geujak bloe Honda, geucok péng simpan pinjam kon geujak bloe TV, tapi teupaksa geucok, i rumoh hana. Neucibayang nyan naseb droe lagèe nyoe. Bèk neuangen keukurangan gob. Ureueng gasien cobaan bagi ureueng kaya. Ureueng kaya cobaan bagi ureueng gasien. Peue geucoba ureueng kaya bak ureueng gasien? Geucoba lé Allah Taala ureueng gasien. Ureueng gasien lam gampông geucoba cobaan keu ureueng kaya. Makna jih ureueng kaya nyoe ék geutem bantu ureueng gasien. Cobaan ureueng kaya na lam gampông, cobaan bagi ureueng gasien. Peue nyang geucoba lé Allah Taala bak ureueng gasien? Oh watèe ureueng gasien nyoe ka gasien, watèe geureumpok ureueng kaya lam gampông, ék iri gobnyan, ék dengki gobnyan, ék brôk até gobnyan, ék geufitnah ureueng kaya nyan. Ha! Meunyoe han, berarti gobnyan berhasil udép dalam donya di ateueh peurintah Allah. Ureueng kaya geuyue meuseudeukah, ureueng gasien kon geuyue teurimong seudeukah, ureueng gasien geuyue saba lé Allah. Kon geuyue meulakèe ureueng gasien nyoe. Teutapi di saat teupaksa syedara meutuah, aneuk geuh hana ibantu sikula, ka iklik ka 3 minggu hana item jak sikula. Boh supo ma, supo yah, nyang siap geungieng aneuk geuh iklik. Hana item jak beuet aneuk geuh gara-gara hana péng jajan, hana silop. Lôn na peureunah kuteurimong beurita cukôp meutuah, lheueh nyan kupeugöt pengumuman ka 2 thôn nyang ka u likôt. Meunyoe na aneuk yatim lam gampông, beurangkapat seuluruh Aceh. Meunyoe na aneuk ureueng gasien lam gampông, seuluruh Aceh, ka lheueh kupeugöt pengumuman. Hana item jak beuet gara-gara hana Quran barô. Lôn peugöt pengumuman nomor HP lôn, meunyoe na aneuk yatim, aneuk ureueng gasien, han jadeh dijak beuet gara-gara hana Quran rayeuk, neutelepon lôn, jak intat Quran u rumoh droeneuh. Hana trok kujak droe, kukirém ureuëng nyang Quran kujak jok keu awak nyoe. Hai mak, na pernah lôn meurumpok beurita di Aceh, ureuëng Aceh, ureuëng gasien, mak aneuëk yatim, geucok péng simpan pinjam, geujak bloe Quran rayeuk keu aneuëk geuh. Neuteurimong droeneuh? Geubloe Quran ngon péng hareuem. Kiban nilai ka naseb nanggroe Aceh nyoe. Lagée-lagée hana manusia lé Aceh nyoe. Lagée hana ureuëng Islam lé lam nanggroe nyoe. Lagée tamusyawarah ngon ureuëng hana lé nyata. Susah lé. Lam gampông aneuëk yatim inyak beuet hana Quran. Lam gampông aneuëk yatim inyak seumayang hana ija keudroe. Geubeudôh mai dulu jak cok péng simpan pinjam geupeuduek KTP. Hana le geulakée péng. 500 ribée geulakée péng simpan pinjam. Geubloe geuh saboh sak, geubloe eungkôt saboh tumpok, geubloe Quran saboh, tinggai péng jajan keu aneuëk geuh na 100 ribée. Teupaksa geucok geupeugah. Mana istilah teupaksa dalam Islam? Hana pernah teupaksa. Hana peue-peue teungku na ureuëng gasien lam gampông. Karena gasien nyoe memang keuheundak Allah. Bék susah tanyoe ramé ureuëng kaya lam gampông. Bék tapeuri droe teuh. Karena nyan ureuëng nyang ka geubantu lé Allah. Hana peue-peue na aneuëk yatim lam gampông. Sabab aneuëk yatim nyoe memang keuheundak Allah. Horot hana peue-peue. Aneuëk droeneuh yatim, yatim nyan teungku na gob-gob. Keuluwarga droeneuh gasien, keuluwarga gob gasien cit. Tapi hana jeuet keu masalah. Meunyoe di Aceh nyoe udeb saboh kaedah nyang ka lheueh geupeurunoe lé Rasulullah, peue? "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Sama-sama tanyoe ureuëng Aceh, tameubantu-bantu, tamubela-bela.